yma I chi yn ward canol Aberystwyth fan hyn, 26.6% o bobl y ward yma sydd yn siarad Cymraeg. I chi siŵr o fod newydd gynyddu y presenoldeb y Gymraeg yn y ward yma o ryw 20%, dim ond gyda'ch presenoldeb chi yma bore yma. Fyddwch chi yn mynd draw I Trefechan mewn munud 30% o bobl y ward yna sydd yn siarad y Gymraeg. Mae yna amgylchiadau penodol iawn yng nghanol Aberystwyth wrth gwrs, amgylchiadau presenoldeb myfyrwyr sydd yn ymweld â'r dre yma am 2 blynedd yn unig yn arwen at hynny. Ond yn ychwanegol I hynny, chi mewn sir nawr i'r rhai ohonoch chi sydd wedi teithio'r sir yma heddi, nifer rhan fwyaf ohonoch chi'n byw yn y sir yma. I ni mewn sir nawr bellach sydd ond â 47.3% o'n pobol ni yn siarad Cymraeg, ac felly mae'r mwyafrif bellach yn ddi-Gymraeg, ond dim ond jyst yn fwyafrif o ran hynny. I ni'n gwybod y canlyniadau, y wardiau gwahanol ar hyd y sir yma, mae'r rhai ohonyn nhw wedi bod yn sioc ar yr ochr orau I fi, I ddweud y gwir, y rhai ohonyn nhw wedi bod yn siom hefyd. Bore yma felly, yma yn Aberystwyth, o dan yr awyr las yma, ydw I'n ddigalon am ddyfodol yr iaith Gymraeg? Nadw, dwi ddim yn ddigalon am ddyfodol yr iaith Gymraeg. O dwi'n cymryd cyfrifoldeb am y Gymraeg a phresenoldeb a diriwiad y Gymraeg dros y 10 mlynedd diwethaf yma ath I hwnt. Ydw, dwi'n cymryd y cyfrifoldeb dros hynny. Dwi eisiau cychwyn drwy ddyfynnu darn o farddoniaeth sydd wedi yng nghynnal I ynglyn â yn ymwneud I'r Gymraeg dros y 10 mlynedd diwethaf yma mewn gwleidyddiaeth a yn ymwneud I'r Gymraeg mewn gwleidyddiaeth. A'r darn yna o farddoniaeth, cychwyn y darn yna o farddoniaeth yw cychwyn y llofrydd iaith gan Gwynedd Lewis. Dwi jyst yn mynd I ddyfynnu darn bach I chi, lle mae'n cychwyn y gerdd, y cyfres o gerddi drwy ddweud fi lyfryddiodd yr iaith Gymraeg, rwy'n siŵr o hynny, methau syngan yr hyn yr oedd angen arni. Dweud dim digon yn llawer I hwyr a nawr tywelwch. Arestiwch fi am ddiofalwch. Methais yn lan a'i fferswadio hi I aros bod gwerth mewn goroesi. Mae cyfrifoldeb arna I felly I ddefnyddio'r Gymraeg. Mae cyfrifoldeb arno ni gyd I yngan yr hyn sydd angen ar yr iaith Gymraeg. Ond mae cyfrifoldeb arna I yn bersonol hefyd I annog pobl eraill I ddefnyddio ac I hyrwyddo y Gymraeg, i'w dysgu hi I ymyfrydu yn y Gymraeg ac I beidio a gofni y Gymraeg. Mewn siop fan hyn, mewn siop fwtsiwr neu siop jewelers fan hyn, os ai mewn I brynu rhywbeth a cael y sgwrs yn y Gymraeg, ac os ofynnydd y person I fi am £17.84 am brynu cigoen neu beth bynnag, a'n sgwrs ni wedi bod yn y Gymraeg, fyddai'n ymyfrydu'n y ffaith fod y sgwrs yna wedi bod yn y Gymraeg, a fyddai'n ymbecso cinog, £17.84 ag enw oge, a fyddai wedi cael yngofyn I amdalu yn y Saesneg. Mae'n had I yn ffarmwr, mae wedi halau oes yn siarad a'i ddefed drwy gyfrwng y Gymraeg, ond mae wedi cwnto pob un ohonyn nhw yn Saesneg. Ges I sgwrs yn ddiweddar gan ferch ifanc ym Mhywys, oedd yn sôn wrtha I am y cric yn ei nec I. A nes I feddwl, o dwi'n mynd I gywiro hyn nawr a dweud felly fydde defnyddio'r gair gwddwg yn well I wneud yn yr hyd-destun na. O'n I dewis iaith hi oedd y Gymraeg, y newis iaith hi oedd y Gymraeg, a fe gath I weid cric yn y nec I. Nes I ddim I chywiro I, a rhedeg y risg o'i ffanseilio hi ag I ffanseilio I hyder I yn y Gymraeg. Mae yna bobl wedi cywiro yng Nghymraeg I. Dwi wedi ffeindio yn hyder I yn y Gymraeg wedi ffanseilio oherwydd hynny. Mae yna bobl yn cywiro yn Saesneg I. Mae hynna'n ffanseilio yn hyder I yn yngallu I siarad Saesneg hefyd. Felly ymyfrydwch ym mhob sgwrs I chi'n gael yn y Gymraeg cyn gymaint o eiriau Saesneg sydd yn hynny neu beidio. Felly mae'r cyfrifoldeb arna I ddefnyddio'r Gymraeg, mae'r cyfrifoldeb arna I annog pobl arall I ddefnyddio a dysgu a myfrydu yn y Gymraeg yn hymdogio ni a'n hydweithwyr I. Ond mae'n cyfrifoldeb I, fel sydd wedi bwyntio mas I chi'n bodoli ar lefel arall hefyd, fe rydw I'n wleidydd etholedig a gynrychiolydd y pobl. Gair arni rhywfaint o'm mhrofiad I yn rhwystredigaeth I ers cyhoeddi canlyniadau y cyfrifiad nôl yng Nghynta yn mis Rhagfyr. Ers hynny, yn y cynulliad,
Dyw'r Llywodraeth ddim wedi cynnig dim un dadl, dim un datganiad gan y Llywodraeth ar y cyfrifiad ar y Gymraeg ac ar ddyfodol y Gymraeg. Dwi yr wythnos yma, ac mae eraill wedi gofyn i'r Llywodraeth am ddatganiad neu am ddadl am ddyfodol y Gymraeg. Yr ateb ges i'r wythnos yma, wel, mae yna weinidog wedi ateb i ddadl Plaid Cymru yr ynghynt yn y mis, mae yna weinidog yn ateb i ddadl Lianwod yr wythnos yma, mae'r gweinidog yn barod i ateb y cwestiynau, ond yw'r Llywodraeth ddim wedi cynnig dim byd i hunain o ran dadansoddiad ar ag ymateb i ganlyniadau y cyfrifiad ag yna ar ei syniadau a'i camau nhw ar gwrdd a gyrhenion dyfodol y Gymraeg ac ar y ffaith wrth gwrs fod y targedau a osodwyd gan bawb 10 mlynedd yn ôl wedi cael eu methu mor drychinebus 10 mlynedd yn ddiweddarach. Ac i ni hefyd wrth gwrs yn gwybod beth yw ymateb Llywodraeth y Tyriad a'r Democratiad Rhyddfrydol ar y Gymraeg. Fe wnaethon nhw hynny digon clir, diwrnod cyhoeddi y cyfrifiad, y canlyniadau'r cyfrifiad nôl y mis Tachwedd fe gyhoeddo nhw y ffaith fod nhw yn torri cyllideb S4C ymhellach. Oedd hynna'n teimlo fel halen yn y briw i fi ac fe oedd e'n go amlwg cynlleied i diddordeb nhw yn nyfodol y Gymraeg. Yr wythnos yma yn y ddadl gaethon ni ar y Gymraeg yn y cynulliad ac oedd hwnna'n deillio allan o gynnig Lianwod ar ddadl fer bersonol. Fe wnaeth yn hytrach nag ymateb gyda rai o'i syniadau e ar ddyfodol y Gymraeg, fe wnaeth Leighton Andrews benderfynu big o ffeit gyda Plaid Cymru drwy geisio gweud, wel dim ond 2 flynedd dwi wedi bod yn weinidog dros y Gymraeg ac fe oedd yna weinidogion dros y Gymraeg am 4 mlynedd yn enw Plaid Cymru. Be dwi'n dweud wrth Leighton Andrews yw, dim angen ffeit. Mae'r Gymraeg yn rhy bwysig i gael rhyw ffeit bitw fel yna ynglyn â pwy oedd yn weinidog yn hyrach, naill ai Plaid Cymru neu'r Blaid Lafur. Mae Plaid Cymru yn cymryd yn cyfrifoldeb ni, yn bod ni wedi bod yn gyfrifol am y maes y Gymraeg am 4 mlynedd o'r 12 mlynedd o lywodraethu yn y cynulliad. Ond fe wnaethon ni baso deddfiaeth Gymraeg, fe greuon ni strategaeth addysg newydd a fe greuon ni ecoleg Cymraeg cenedlaethol yn y cyfnod hynna. Dyw hynna ddim wedi bod yn ddigon i droi llan o'r dirywiad yn y 10 mlynedd ddiwetha yma, er y byddant gobeithio'n cyfrannu rhyw gymaint at gryfhau y Gymraeg i'r dyfodol, ond i ni yn derbyn yn cyfrifoldeb ni fel plaid ac i ni eisiau bob plaid i dderbyn y cyfrifoldeb dros dyfodol yr iaith Gymraeg. Dwi eisiau gweld 2 beth wrth Llywodraeth Carwyn Jones. Fe bu ar cyfrifoldeb ar hyn o bryd. Dwi eisiau ddo fe i gydnabod fod y polisïau a'r gweithredoedd presennol ddim yn ddigon. Ac fod yna ymrwymiad i weithio gyda pawb ar draws pleidiau, ar draws mudiadau i fabwysiadu mesurau newydd i ddiogelu dyfodol y Gymraeg. Dwi eisiau fe'n ail i dderbyn ac i gydnabod fod y gwariant ar y Gymraeg yn anegonol hefyd. A bod angen cynnyddu y canran ar y Gymraeg fel rhan o gyllideb cyhoeddus Cymru ac i wneud hynny yn enwedig yn ymbyd addysg a phobl ifanc. Dwi'n cael yn atgoffa o 2 frwydr dwi wedi ymladd yn ystod y 2 mlynedd ddiwetha yma ar annog Llywodraeth i benderfynu ar wariant penodol. Un o'r brwydrau hynny oedd i geisio cael gweinidog Llywodraeth i roi 20,000 o bunnau ar gyfer hyrwyddo Cymdeithas Eisteddfodau Bach Cymru. Dim ond 20,000 y flwyddyn ar gyfer gwneud hynny. Fe hefyd, dwi wedi bod yn ymladd brwydr i gael gwerth 30 miliwn o estyniad i Bron Glais. Geswch pun oedd yr un hawsau i'w hennill. 30 miliwn o estyniad i Bron Glais oedd yr un hawsau i'w hennill. Fe gymrodd i sbel yn fwy, ond fe lwyddes i berswadio Llywodraeth i wario 20,000 ar hyrwyddo Eisteddfodau Bach. Mae hynna ddim yn dangos i chi ac i ni gyd fod yr symiau pitw yma sydd yna yn cael ei wario ar y Gymraeg yn aml iawn yn gorfod cael ei ymladd drostyn nhw lawer yn fwy na rhai o'r symiau enfawr sy'n cael ei gwario yn y gyllid cyhoeddus ar bethach arall. Felly y neges i Carwyn Jones yw fe rannydd Plaid Cymru y cyfrifoldeb am y ddegawd a fi, ond fe, Carwyn Jones, bu ar cyfrifoldeb am gychwyn y ddegawd newydd yma, a mae angen gwneud mwy i ddiogelu a datblygu y Gymraeg, a gwneud hynny ym mhob maes polisi. Nawr,
Y maes polisi o ddiddordeb pennau fi wedi bod dros y blynydde yw'r iaith Gymraeg a'r economi. A fe wnes i ymchwil ar hyn nôl 30 mlynedd nôl nawr pan ddes i'r dre yma gynta. Yn gofyn i'r cyfrifiad am yr union ystadegau sy'n cysylltu gweithle a pa waith mae rhywun yn wneud a pa iaith maen nhw'n siarad. Oedd yna ddau faes pryd hynny yn nghyfrifiad 61, 71 a 81 oedd yn dangos canran uchel iawn uwch na'r cyfartaledd o siaradwyr Cymraeg. Y maes amaeth oedd un o'r rheini a yni oedd y maes arall. Yni oherwydd y diwydiant glo, diwydiant llechi, felly hyd yn oed y diwydiant niwclear ac fe oedd yr diwydiannau hynny a canrannau uchel iawn. Erbyn hyn mae yni wrth gwrs ar canrannau wedi mynd yn isel iawn, ond mae amaeth yn para i fod yn faes gwaith lle mae canran uchel iawn o'r gweithwyr yn y maes yna yn Gymru Cymraeg. Mae'r Gymraeg wedi clymu i'r tir, mae'r ffermwyr yna yn ei amaethu. A peidiad y neb a meddwl nag yw cael dyfodol modern a chryf i'n diwydiant amaethyddol ni, fod hynna'n bwysig ofnadwy ddiwydiant yn iaith ni yn yr ardaloedd yma hefyd. Ond mae yna ddwy sector arall dwi eisiau tynnu sylw ato hefyd bore yma, sydd yn bwysig iawn o ran twf y Gymraeg a twf economaidd yr ardal yma. Ar ddwy sector hynny yw y sector gyhoeddus a cyflogaeth yn y sector gyhoeddus a hefyd twristiaeth. Nawr, felly bydd rhai ohonoch chi'n cael sioc i fi ddweud twristiaeth, ond mae twristiaeth yn faes twf economaidd yn y sir yma. Mae'r Cymru Cymraeg yn draddodiadol wedi bod bach yn swil o'r maes yna, felly wedi ofni a di yn faes dylai'r Cymru Cymraeg fod yn ymyfrydu ac yn edrych i fod yn rhan ohoni, ond mae yn faes sy'n bodoli ac yn tyfu ac mae angen i gymreigio fe fel sector economaidd ac mae angen i Gymru Cymraeg a'n pobl ifanc ni i feddiannu y maes y twristiaeth ac i ymyfrydu yn y ffaith fod ni'n gallu elwa'n economaidd o'r sector economaidd benodol yna ac fod yn iaith ni'n gallu cryfhau ar sail y sector yna. Y sector gyhoeddus yw'r un arall, mae'n gyflogwr mawr yn y dre yma a drwy'r sir yma, 40% o bosib o'r bobl ni yn gweithio yn y sector gyhoeddus yna. Dwi'm yn gwybod ydy Elen Ap Gwyn yma ar hyn o bryd, oedd hi'n sicr yn mynd i ddod, os nad i, na fydde pawb yn edrych arni hi a'i chyfrifoldeb hi fel arweinydd y cyngor sir ar hyn o bryd i fod yn arwen ar waith eto i gryfhau y Gymraeg o fewn y cyngor sir, a mae mwy lawer i wneud yn y cyngor sir yna. Ond meddyliwch am hyn, dim ond yn y cyngor sir, mae yna lot fawr o sector gyhoeddus arall yn y sir yma. Does dim llawer y bwynt i gael 300 o bobl yn gweithio mewn adeilad crant sy'n eiddo i gyngor sir Ceredigion draw ar Boulevard San Rhea a'r rheini'n gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg a'r rhan fwyaf nhw'n Gymru Cymraeg. Os yn yr adeilad drws nesaf berthyn i Llywodraeth Cymru, os oes 300 o bobl yn gweithio fyna, yn gweithio drwy gyfrwng y Saesneg ac yn gwneud hynny ar mwyafrif ohonyn nhw ddim yn siarad Cymraeg. Felly mae eisiau edrych ar Llywodraeth Cymru i gryfhau gyflogwr enfawr yma yn y gorllewin hefyd angen i gymreigio dros yr blynyddoedd i ddod. Dwi eisiau gweld, mae yna rhywbeth yn gyffredin yn y siroedd yna sydd yn bodoli ar hyd gorllewin Cymru o Ynys Môn lawr i Sir Gâr. Mae'r holl drefnu economaidd, yr holl gydlynu yn y sector gyhoeddus sy'n digwydd ar hyn o bryd, yn digwydd ar sail cysylltiadau gorllewin dwyrain, rhanbarth y Gogledd, rhanbarth y Canolbarth, rhanbarth y De orllewin, draw i Castellnedd Port Talbot. Mae'r polisi addysg ar hyn o bryd, mae Ceredigion yn gweithio mewn rhanbarth yn yr un rhanbarth a Castellnedd Port Talbot, heb lawer o gysylltiadau ag agweddau yn gyffredin yr polisiau addysg hynny. Mae eisiau ni newid y meddylfryd yna. Mae eisiau ni gychwyn cynllunio'n gwasanaethau cyhoeddus ni, cynllunio'n yn twf economaidd ni ar sail gorllewin arfordir Cymru. Dwi'n mynd sôn am greu rhyw fath o giltacht fan hyn, ond dwi'n sôn am geisio cychwyn hyrwyddo anghenion gwahanol yn siroedd ni ar hyd gorllewin Cymru.
Nid dim ond yn y sector gyhoeddus wrth gwrs mae angen twf economaidd a mae dibynnu ar twf economaidd. I ni wedi clywed yr wythnos yma rhywbeth yn newyddion da. Mae yna un gweinidog o leia sydd yn edrych i roi rhywfaint o gefnogaeth i'r Gymraeg a fe gyhoeddodd y Dwina Hart y gweinidog economi yr wythnos yma i bod hi nawr yn mynd i roi blaenoriaeth a rhoi ardal o flaenoriaeth o ran y Gymraeg a twf economaidd a buddsoddiad Ban Llydan i ddyffryn Teifi. Nawr mae dyffryn na'n meddwl rhywbeth i fi, dyna'r dyffryn dwi'n enedigol ohono. Mae'n ddyffryn le mae'r Gymraeg yn gryf o hyd rhai o'r prif drefi yn y dyffryn yna dal yn a canrannau uchel o'r Gymraeg yn cael ei ddefnyddio. A dwi eisiau gweld y model yna yn Dyffryn Teifi yn cael ei ddefnyddio i rhwyddo y Gymraeg dros y blynyddoedd i ddod. Nawr, dwi'n sefyll o'ch blaen, chi'n 46 mlynedd oed heddi, a dim ym mhenblwyddi gyda llaw, na, dim ym mhenblwyddi, na, jyst datganiad oedran oedd hwnna, jyst i tynnu sylw i'r ffaith, o'n i ddim yna, dim deg mlynedd yn ôl, pan oedd yr ymweliad a cychwyn y daith ar bont Trefechan, ond dwi'n prawd iawn o'r Gymraeg, a dwi'n falch mod i'n siaradwr Gymraeg, dwi'n falch mod i'n byw mewn gwlad lle mae'r rhai sydd nad sy'n siarad y Gymraeg yn falch fod y Gymraeg yn cael ei siarad yn ei gwlad nhw ac yn parchu'r iaith ar y cyfan. Dwi'n falch hefyd bod i bellach yn byw mewn gwlad sy'n arddel ei iaith ei hunan yn swyddogol. Dwi ddim yn siŵr o fydda i fyw 46 mlynedd eto, dwi'n ame hynny'n fawr i wedi gweithio chi, ond am beth sy'n weddill o mywyd i, dwi eisiau byw y bywyd yna yn hyderus yn y Gymraeg, yn falch yn y Gymraeg, ac beidio byw'r bywyd yna yn ddigalon ac yn ddiflas am y Gymraeg. Dwi ddim eisiau diflasu yn hunan am y mod i yn Gymro Cymraeg. Dwi eisiau bod yn hyderus ac yn fyrlymus. A dwi eisiau hefyd i ni gofio, ta nid perthyn ni dim ond clic bach ohono ni sydd ar hyn o bryd i gyd wedi troi yn cefnau ar y bobl yn ni sy'n siopa ar hyd strydoedd Aberystwyth. Nid perthyn i ni'n unig mae'r Gymraeg, mae'n perthyn i bawb sy'n siopa ar hyd strydoedd Aberystwyth heddi. Hyd nod y 70 beth bynnag 3% o'r ward yma sydd ddim yn siarad Gymraeg. Mae dyfodol y Gymraeg yn perthyn i pawb ac felly mae cyfrifoldeb arno ni gyd i annog y bobl sy'n siopa ar hyd y strydoedd yma heddi i feddwl yn gadarnhaol am ddyfodol y Gymraeg. Dwi eisiau byw yn Gymraeg, ond dwi eisiau i bawb eisiau byw yn Gymraeg. Diolch yn fawr iawn.